Claire. Quoi donc? La vôtre aussi, la vôtre suit la mienne. Ô mère au cœur profond, mère, vous avez beau laisser la porte ouverte afin qu'elle revienne, cette pierre là-bas dans l'herbe est un tombeau. La mienne disparut dans les flots qui se mêlent. Alors ce fut ton tour, Claire, et tu t'en vas. Est-ce donc que, là-haut, dans l'ombre, elles s'appellent, qu'elles s'en vont ainsi l'une après l'autre, hélas? Enfant qui rayonnait, qui chassait la tristesse, que ta mère jadis bercée de sa chanson, qui d'abord la charma avec ta petitesse, et plus tard lui remplit de clarté l'horizon. Voilà donc que tu dors sous cette pierre grise, voilà que tu n'es plus, ayant à peine été. L'astre attire le lys, et te voilà reprise, ô vierge par l'azur, cette virginité. Te voilà remontée au firmament sublime, échappée aux grands cieux comme la grive au bois, et flamme, aile, hymne, odeur, replongée à l'abîme des rayons, des amours, des parfums et des voix. Nous ne t'entendrons plus rire en notre nuit noire, nous voyons seulement, comme pour nous bénir, errer dans notre ciel et dans notre mémoire, ta figure, nuage, et ton nom, souvenir. Pressentais-tu déjà ton sombre épithalame, marchant sur notre monde à pas silencieux, de tous les idéals tu composais ton âme, comme si tu faisais un bouquet pour les cieux. En te voyant si calme et toute lumineuse, les cœurs les plus saignants ne haïssent plus rien. Tu passais parmi nous comme Ruth la glaneuse, et comme Ruth l'épi, tu amassais le bien. La nature, ô front pur, versait sur toi sa grâce, l'aurore sa candeur et les champs leur bonté. Et nous retrouvions, nous sur qui la douceur passe, toute cette douceur dans toute ta beauté. Chaste, elle paraissait ne pas être autre chose que la forme qui sort des cieux éblouissants. Et de tous les rosiers, elle semblait la rose, et de tous les amours, elle semblait l'encens. Ceux qui n'ont pas connu cette charmante fille ne peuvent pas savoir ce qu'était ce regard transparent, comme l'eau qui s'égaye et qui brille quand l'étoile surgit sur l'océan hagard. Elle était simple, franche, humble, naïve et bonne, chantant à demi-voix son chant d'illusion, ayant je ne sais quoi dans toute sa personne de vague et de lointain, comme la vision. On sentait qu'elle avait peu de temps sur la terre, qu'elle n'apparaissait que pour s'évanouir, et qu'elle acceptait peu sa vie involontaire, et la tombe semblait par moments l'éblouir. Elle a passé dans l'ombre où l'homme se résigne, le vent sombre soufflait, elle a passé sans bruit, belle, candide, ainsi qu'une plume de cygne qui reste blanche, même en traversant la nuit. Elle s'en est allée à l'aube qui se lève, lueur dans le matin, vertu dans le ciel bleu, bouche qui n'a connu que le baiser du rêve, âme qui n'a dormi que dans le lit de Dieu. Nous voici maintenant en proie au deuil sans bornes, mère, à genoux tous deux sur des cercueils sacrés, regardant à jamais dans les ténèbres mornes la disparition des êtres adorés. Croire qu'il resterait, quel songe! Dieu les presse, même quand leurs bras blancs sont autour de nos cous. Un vent du ciel profond fait frissonner sans cesse ces fantômes charmants que nous croyons à nous. Ils sont là, près de nous, jouant sur notre route. Ils ne dédaignent pas notre soleil obscur. Et derrière eux, et sans que leur candeur s'en doute, leurs ailes font parfois de l'ombre sur le mur. Ils viennent sous nos toits, avec nous ils demeurent. Nous leur disons « ma fille » ou « mon fils ». Ils sont doux, riants, joyeux, te font une caresse et meurent. Ô mère, ce sont là les anges, voyez-vous. C'est une volonté du sort pour nous sévère, qu'ils rentrent vite au ciel resté pour eux ouvert, et qu'avant d'avoir mis leurs lèvres à notre verre, avant d'avoir rien fait et d'avoir rien souffert,
ils partent radieux, et qu'ignorant l'envie, l'erreur, l'orgueil, le mal, la haine, la douleur, tous ces êtres bénis s'envolent de la vie à l'âge où la prunelle innocente est en fleur. Nous qui sommes démons, ou qui sommes apôtres, nous devons travailler, attendre, préparer. Pensifs, nous expions pour nous-mêmes ou pour d'autres. Notre chair doit saigner, nos yeux doivent pleurer. Eux, ils sont l'air qui fuit, l'oiseau qui ne se pose qu'un instant, le soupir qui vole, avril vermeil, qui brille et passe, ils sont le parfum de la rose qui va rejoindre aux cieux le rayon du soleil. Ils sont ce grand dégoût mystérieux de l'âme pour notre chair coupable et pour notre destin. Ils ont être rêveurs qu'un autre azur réclame, je ne sais quelle soif de mourir le matin. Ils sont l'étoile d'or se couchant dans l'aurore, mourant pour nous, naissant pour l'autre firmament. Car la mort, quand un astre en son sein vient éclore, continue au-delà l'épanouissement. Oui, mère, ce sont là les élus du mystère, les envoyés divins, les ailes, les vainqueurs, à qui Dieu n'a permis que d'effleurer la terre pour faire un peu de joie à quelques pauvres cœurs. Comme l'ange à Jacob, comme Jésus à Pierre, ils viennent jusqu'à nous, qui loin d'eux étouffons, beaux, purs, et chacun d'eux portant sous sa paupière la sereine clarté des paradis profonds. Puis, quand ils ont, pieux, baisé toutes les plaies, pensé notre douleur, azuré nos raisons, et fait fuir un moment l'aube à travers nos claies, et chanter la chanson du ciel dans nos maisons, ils retournent là-haut parler à Dieu des hommes. Et pour lui faire voir quel est notre chemin, tout ce que nous souffrons et tout ce que nous sommes s'en vont avec un peu de terre dans la main. Ils s'en vont. C'est tantôt l'éclair qui les emporte, tantôt un mal plus fort que nos soins superflus. Alors nous, pâles, froids, l'œil fixé sur la porte, nous ne savons plus rien, sinon qu'ils ne sont plus. Nous disons, à quoi bon l'âtre sans étincelle? À quoi bon la maison où ne sont plus leurs pas? À quoi bon la ramée où ne sont plus les ailes? Qui donc attendons-nous s'ils ne reviendront pas? Ils sont partis, pareil au bruit qui sort de l'île, et nous restons là, seuls, près du gouffre où tout fuit, tristes, et la lueur de leur charmant sourire parfois nous apparaît vaguement dans la nuit. Car ils sont revenus, et c'est là le mystère. Nous entendons quelqu'un flotter, un souffle errer, des robes effleurer notre seuil solitaire, et cela fait alors que nous pouvons pleurer. Nous sentons frissonner leurs cheveux dans notre ombre. Nous sentons, lorsqu'ayant la lassitude en nous, nous nous levons après quelques prières sombres, leurs blanches mains toucher doucement nos genoux. Et ils nous disent tout bas de leur voix la plus tendre, « Mon Père, encore un peu, ma mère, encore un jour. M'entends-tu? Je suis là, je reste pour t'attendre, sur l'échelon d'en bas de l'échelle d'amour. Je t'attends pour pouvoir nous en aller ensemble. Cette vie est amère et tu vas en sortir. Pauvre cœur, ne crains rien. Dieu vit, la mort rassemble. Tu redeviendras ange ayant été martyr. Ah, quand donc viendrez-vous vous retrouver, c'est naître. Quand verrons-nous, ainsi qu'un idéal flambeau, la douce étoile mort rayonnante apparaître à ce noir horizon qu'on nomme le tombeau? Quand nous en irons-nous où vous êtes, colombe? Où sont les enfants morts et les printemps enfuis, et tous les chers amours dont nous sommes les tombes, et toutes les clartés dont nous sommes les nuits? Vers ce grand ciel clément, où sont tous les dictames, les aimés, les absents, les êtres purs et doux, les baisers des esprits et les regards des âmes?
Quand nous en irons-nous? Quand nous en irons-nous? Quand nous en irons-nous où sont l'aube et la foudre? Quand verrons-nous, déjà libres, hommes encore, notre chair ténébreuse, en rayons se dissoudre, et nos pieds, faits de nuit, éclore en ailes d'or? Quand nous enfuirons-nous dans la joie infinie, où les hymnes vivants sont des anges voilés, où l'on voit, à travers l'azur de l'harmonie, la strophe bleue errer sur les luttes étoilées? Quand viendrez-vous chercher notre humble cœur qui sombre? Quand nous reprendrez-vous à ce monde charnel, pour nous bercer ensemble aux profondeurs de l'ombre, sous l'éblouissement du regard éternel? Décembre 1846.